Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Suwe bener dah pala besi. Gara-gara dia gua kagak dapet untung banyak. Awas lu kalau ketemu gua, kopi lu gua aurin garam. Tapi ngomong-ngomong, mangkal di mana lagi nih ya yang banyak bocah? Wah, gua ke sekolahan SD aja kali ya. Balon, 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 balon. Tong, balon tong. Ada undian berhadiahnya tong, di dalamnya tong. Hadiahnya apaan, Mang? Hadiahnya HP iPhone tong, buat main FF. Wah, yang bener, Mang. Bener lah, beli nih biar dapat HP iPhone. Iya udah nih, saya beli 5, Mang. Oke. Nih tong, jadi 50.000 ya tong. Buset, yang bener lah, Mang. Balon gini 50.000. Lah, jangan dilihat balonnya tong, tapi lihat hadiahnya. Iya juga sih, tapi duit saya tinggal ceban, Mang. Udah, pulang dulu sono, minta duit sama emak lu tong. Bilang aja mau ngikut undian HP iPhone gitu. Nah, kalau bisa ajak bocah di kampung lu juga. Bilang beli balon bisa dapat HP iPhone jika beruntung. Ya udah dah, saya pulang dulu, Mang. Ya udah sono, gue tunggu di sini dah. Empuk banget dah kalau gorong-gorongin bocah kecil. Hahai deh. Bisa untung berlipat-lipat ganda ini gua. Nih di sini nih tukangnya nih. Mang, balonnya masih ada, Mang? Ada dong. Mau beli berapa emang? Mang, emang bener kalau beli balon Amang dapat HP iPhone? Jelas dong. Pokoknya buat main FF auto MVP. Apalagi main ML udah pasti buaya mulu tong. Tuh, Mang. Udah ya, Man. Kita beli, Man. Ntar dulu Ki. Mang, kalau emang dapat HP iPhone, terus HP iPhone-nya mana, Mang? Yang buat hadiah? Buset, ada yang pintar juga ya bocah. Tapi iyalah gua kalah. HP-nya masih berbentuk kupon tong. Pokoknya kalau di dalam balonnya ada kupon, itu tandanya lu dapet tong. Tuh, Man. Udah ya, Man. Beli, Man. Jangan main beli-beli aja lu Ki. Siapa tahu dia yang goroh. Kalau emang dapet, lu jangan minjem HP iPhone gue ya. Mang, nih saya beli 2 dulu, Mang. Oke. Nih balonnya tong. Mau lu meledukin di sini apa di rumah tong? Di sini aja, Mang. Biar kalau dapet langsung saya bawa pulang. Ya udah nih pakunya. Mana, Mang? Kok nggak ada isinya? Itu tandanya lu belum beruntung tong. Ya siapa tahu hadiahnya ada di balon yang kagak lu beli. Iya juga ya. Ya udah dah, saya borong itu sisanya, Mang. Oke siap. Nih tong. Kok kosong semua? Mana katanya ada kuponnya, Mang? Lah kuponnya mah ada tong, tapi nasib lu yang kurang beruntung. Yaudah besok lagi ya. Siapa tahu keberuntungan lu. Dadah. Apa gua bilang? Ki Juki, emang boleh semendet itu? Udah ah, gua gak mau temenan sama lu lagi. Ma, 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 ma. Lumayan, dapat untung pertama gocap. Wah, ada bocah lagi noh. Pakai trik kedua ah. Aduh, balon, balon. Lah, apa tong? Itu mbak. Dah, minta balon sampai nangis. Ya udah balon bang, 1. Oke siap. Berapa bang? Ceban bu, alias 10.000. Buset, mahal amat balon ginian sampai ceban. Ya udah, kalau kagak mau saya pergi aja dah, biar anak ibu nangis kekejek. Iya udah ya. Nih bang duitnya. Nih, tong. Udah jangan nangis. Lah, mak. Udah ya pulang. Bapak lu minta mandiin udah di rumah. Gampang amat ya nyari duit. Nyari bocah lagi ah. Gue jadi pengen usaha juga Mas Auk. Kayak Mang Golden. Enak kali ya dagang begitu. Enak lah Ing. Timbang modal air panas sama si batu doang, untungnya sehari bisa gope. Buset dah, kalah karyawan PT ya. Iyalah, sekarang mah gengsi buang jauh-jauh kalau mau nyari duit mah. Bisa bener kalau ngomong loh, pala kadal. Tapi ngomong-ngomong, usaha apa nih kita ya? Yang kira-kira modalnya kecil, untungnya banyak, Uk. Kalau soal usaha mah gampang Ing. Tapi nyari modalnya yang susah. Lah, ada di goer, jadi norak banget lu. Wah, iya. Ya udah tungguin bentar, gue mikir dulu ya, setahun. Kagak modal apa lu? Permisi bang, Bengkel terdekat di sini di mana ya, Bang? Di sini mah bengkel ada di depan doang, Bang. Yah, adalah malahan berat banget ini motor banyak kempes. Ya udah deh, Bang, makasih ya. Iya, sama-sama, Bang. Aha, gue dapet ilham, Ing. Gimana kalau kita buka bengkel? Au ah, terus aja lu. Emang lu bisa nyervis motor apa? Percuma gua 3 tahun main di bengkel neeng. Tau lah, main di bengkel. Kongko doang kerjaan lu. Numpang ngabisin rokok sama mengara diseduhin kopi gratis dah lu. Wah, kakak. Tapi dikit-dikit gue paham, Ing. Liatin dia kalau dia lagi nyervis motor. Serius lu? Yaudah ayo. Pas bener, di sini bengkel jauh adanya, di depan doang. Ayo dah. Kemana kita? Ke rumah doer. Kemana kita? Ke rumah doer. Wer, janda, wer, janda. Mana-mana? Di jonggol. Ah, suwe lu. Pada mau ngapain lu ke rumah gua? Ya ilah, galak amat, Wer. Jadi begini, Wer. Ing, jelasin, Ing. Si Roman Tompel diasar. Jadi begini, Wer. Jikalau silaturahmi ingin merata, pinjam dulu sini 5 juta. Buset, kagak-kagak ah. Iyalah, Wer, penting ini, Wer, untuk masa depan, biar gua kagak nganggur-nganggur lagi. Iya, Wer. Lu tahu sendiri, Wer. Dunia perusahaan itu kejam, Wer. Jadi niatnya gua berdua mau usaha, Wer. Biar kagak berharap sama gaji UMR. Ah, yang udah-udah kagak keganti duit gua. Kali ini mah, Wer, pasti keganti, Wer. Soalnya ini peluang usaha yang sangat menguntungkan, Wer. Mau usaha apa emang lu? Niatnya sih gua mau buka bengkel. Soalnya di kampung kita bengkel kagak ada. Ada cuma di depan doang, Wer. Kayak ngerti mesin aja lu, pakai mau buka bengkel. Kemarin motor gua lampunya mati, malah karburatornya yang lu otak-atik. Karburator juga ngaruh, Wer, di lampu. Udah caranya ada kauk, Wer. Dia paham soal mesin. Kasih paham, Ing. Wah, Tapi gua adanya 1 juta doang ini. Buset, kagak dapat apa-apa itu mah. Ya udah kalau lu kagak mau. Lagian emang duit gua tinggal segitu-gitunya doang. Udah yakin dia daripada kagak. Lumayan itu, dapat kompresor doang, Uk. Ya udah, Wer, 1 juta nggak apa-apa udah. Ntar gue nyari lagi kekurangannya. Udah gua TM ke Toeng ya. Oke, siap, Wer. Udah tuh. Makasih ya, Wer. Emang lu doang temen yang bisa dikalah-kalahin. Apa lu kata, Ing? Maksud gua, lu doang temen yang paling ngertiin gua, Wer. Paling ganteng, paling-paling deh pokoknya. Udah kita nyari kompresor dulu, Wer. Ayo. Kesian banget tuh bocah berdua. Kerja baru sebulan udah dipecat aja. Tapi bagus dah kalau dia masih mau usaha. Emang kudu begitu jadi orang. Harus banyak-banyak mencoba. Gagal, coba lagi. Gagal, coba lagi. Kalau masih gagal juga, tidur aja udah. Gak guna amat jadi manusia. Lu kan dikasih otak buat mikir, dikasih tenaga buat kerja. Ngapa jadi marah-marah sendiri ya gua? Kekekek. Permisi kok. Maaf dulu ya, Tong. Gua nggak ada lecehan. Buset, dikira kita pengemis kali. Kita mau beli kok. Lo orang mau beli? Gua kira lo orang pengemis. Soalnya mukanya mirip sama pengemis. Emang lo orang mau beli apa? Kita mau beli kompresor kok. Ya, ngapa jadi ngikut cedel lu, Ing? Iya lupa gua. Kita mau beli kompresor kok. Oh, kompresor. Mau yang paling mahal apa yang paling murah? Yang paling murah aja dulu kok. Yang paling murah 3 jutaan. Kagak dapet gope apa kok? Lu kira mau jual baju ah? Lagi ditawar-tawar. 3 juta udah net. Gimana kalau 1 juta sama teman saya dah nih? Buset dah, lu mau jual gua, Ing? Ya daripada kagak ada gunanya uk lu. Lo orang bercanda ya? Lu kira mau jual binatang buas? Kalau nggak punya hepeng jangan kemari ya. Udah sana-sana, pergi, pergi. Ayo dah uk ah. Uk, bagaimana ini? Duitnya kurang 2 juta buat beli kompresor. Dulu, Ing, gua otakin lu dah. Setahu gua, lu kagak punya otak, Uk. Enak aja lu. Aha, gua punya ide. Gimana kalau kita olah dulu? Maksud lu apa, Nuk? Masih kaku aja lu, Ing. Duitnya kita depoin dulu. Kali aja naik jadi 3 juta. Dengan begitu, bisa beli kompresor dah kita. Wah, iya juga ya. Apa kagak kepikiran gua ya? Kadang-kadang berguna juga lu, Uk. Udah, tunggu apa lagi? Laksanakan perdepoanmu, kawan. Siap, teman karibku. Ok, ok. Kompresor kagak, duit habis ini. Sesat uk ide lu. Gue kan cuma memberikan ide yang terbaik, Ing. Terbaik pala lu tiga. Yang ada ide tersesat ini mah. Terus bagaimana ini? Masa kita kagak jadi buka bengkel ini? Kagak enak sama duer ini kita. Tenang aja, Ing. Kita tetap buka bengkel. Gue udah siapin rencana jitu, Ing. Rencana apa, Nuk? Udah, ayo ikut. Uk, bengkel sih bengkel. Tapi mana ada bengkel pakai kompa ginian? Kagak sekalian pakai sedotan. Daripada kagak buka bengkel, Ing. Buka aja dulu. Kalau kagak laku, tutup lagi. Wah, kakak. Kagak biar sudah ide lu, Uk. Sesat, sesat.